A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi mohon jutaan maaf atas sedikit teknikal dan yang tak tahu apa puncanya, dan ada yang keluar gambar, ada tak keluar gambar, ada yang gelap, ada yang macam-macam. Jadi minta maaf banyak atas sudah beberapa hari tidak dapat bersama dengan segala masalah. Dikatakannya anak, kalau ikut anak katanya masalah masalah wifi dan sebagainya lah. Dan Umi pun tak faham, jadi dia tak boleh masuk. Dia tak, maknanya bila Umi buka dia tak boleh terus. Dia nampak Umi tapi tak nampak audien, okey, ataupun kita kata kita tidak dapat berinteraksi. Sekali lagi terima kasih banyak, alhamdulillah, syukur atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Mudah-mudahan nikmat itu diangkat sebagai satu daripada hadiah untuk kita merasa diri kita benar-benar yakin bahawa semua ini adalah di bawah pimpinan Allah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hafsah, Isyah, dan yang lain-lain yang tak sempat disebut, minta maaf banyak. Kita ucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atas keagungan, kekuatan perjuangan baginda, dan kita berazam untuk jadi pengikut Rasulullah yang paling dekat, mengamalkan apa yang dibawa, apa yang disuruh, dan juga meninggalkan apa yang dilarang. Mudah-mudahan kita layak diterima Allah. Minta maaf terlewat sikit. Okey, Hayati, waalaikumsalam. Roslina, hari ini kita lagi masih menyambung. Minta maaf banyak Umi, kebetulan, bukan kebetulan, izin Allah di minggu semarin ataupun sepanjang beberapa hari yang tidak dapat surut serta ini ada ditemukan dengan berbagai kisah ataupun berbagai keadaan yang akhirnya menyebabkan kita tak dapat bersama. Waalaikumsalam Ina, mudah-mudahan sembang petang kita akan terus jalankan dan kita masih lagi meneruskan apa yang dikatakan tanda-tanda su'ul khatimah. Apa yang dibuat oleh orang-orang yang su'ul khatimah ini sehingga dinobatkan Allah untuk layak mati dalam keadaan yang sangat memalukan, sangat memilukan, dan sangat sengsara. Yang kita dah bincang kemarin hari. Maka sekali lagi hari ini kita akan meneruskannya dengan membincangkan orang-orang yang kata orang-orang yang terus-menerus melakukan dosa dan maksiat. Ibnu Qayyim rahimahullah berkata termasuk akibat-akibatnya, okey, akibat-akibatnya, kesan-kesannya, okey, dosa-dosa dan maksiat yang dilakukan oleh seorang hamba yang melakukan dosa dan maksiat akan merugikan diri sendiri. Ini yang dasarlah, akan merugikan diri sendiri sebab setiap orang mengetahui apa yang bermanfaat dan apa yang berbahaya baginya dalam dunia maupun akhirat. Sebab itu sekali lagi, orang yang kadang-kadang terperangkap dengan dunia terus membuat dosa dan maksiat, pertama tidak punya ilmu, tidak ada pengetahuan, tidak ada ilmu, tidak ada petunjuk, tidak ada hidayah, dan yang penting dia tidak belajar. Sebab setiap hamba Allah akan tahu apa yang dikehendakinya dan apa yang tidak dikehendaki. Dia pasti tahu dia apa yang buruk dan apa yang baik. Kecuali mereka yang benar-benar disesatkan Allah. Waalaikumsalam, Salwana, Siti Anisah dan sebagainya. Maka sekali lagi kita sampai pada perkataan demikianlah. Bahkan di sana ada perkara yang lebih menakutkan, mengerikan dan dahsyat dari hal-hal bahawa dia mengkhianati hati dan lisannya. Ketika maut menjemput kembali kepada Allah, mungkin dia susah mengucapkan dua kalimah syahadah. Bila terus-terus melakukan maksiat, terus-terus melakukan dosa, dosa jangan kira besar kecil. Alain dosa kecil je, jangan. Kecil pun Allahu Akbar. Okey. Kecil pun kalau terus diulang-ulang, maknanya dia akan jadi besar. Dia akan jadi besar dan dia akan jadi satu daripada beban-beban yang harus kita lalui.
Maka sekali lagi, jangan kira kita buat kerja. Alah, kita curi ayam je. Ada orang curi kambing. Ada orang curi kereta. Kita curi motor je. Maka sekali lagi, ya Allah. Jadi, waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi keberkahan dan keberkatan, insyaAllah. Maka sekali lagi, untuk mengelakkan diri kita supaya tidak terjebak kepada mati su'ul khatimah ini, maka belajarlah kita. Mari kita belajar. Dosa itu apa? Pahala itu apa? Ini kekuatan. Kalau tak belajar, kita tak tahu. Maknanya kadang-kadang kita kata kita tak, misalnya ahli perniagaan yang tidak belajar tentang ilmu fiqh dalam mengurus hartanya, ataupun mengurus rezekinya, atau mengurus perniagaannya. Kita bimbang, kata Saidina Umar, ahli perniagaan ataupun siapa saja yang bekerja tapi tidak tahu yang mana halal, yang mana haram secara jelas, maka dia terperangkap akan mendapat apa yang dikatakan rezeki-rezeki yang bercampur bau dengan riba. Kalau rezeki-rezeki bercampur bau dengan riba, bermakna kita sulit sekali untuk merasa nikmatnya Allah, nikmatnya syurga. Ini kekuatan yang kita nak angkat saat petang. Saat dia selamat petang. Waalaikumsalam. Minta maaf banyak. Okey, dengan waktu yang terlewat lagi, malu sebenarnya lewat, tapi technically-nya tak dapat nak dibantu, maka memang try and error sebab tak ada pembantu. Okey. Jadi Roshaldiza. Okey, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Noliza dan sebagainya. Maka sekali lagi, orang yang kekal dalam membuat maksiat atau buat dosa, artinya pertama tadi dia jahil ataupun tidak punya ilmu, tidak berminat menuntut ilmu, tidak berminat untuk berubah, dan sentiasa dia merasa bahawa melakukan apa yang dilarang Allah itu sudah tidak menjadi kesulitan padanya dan tidak menghairankan, tidak menakutkan. Ini bermakna hatinya sudah tercabut. Allahnya sudah tercabut dari hati. Ini yang kita paling takut. Kita paling takut. Okey? Petanda yang paling jelas ataupun yang kita dapat lihat ketika dia dalam keadaan nazak ialah dia tidak mampu untuk mengucapkan dua kalimah syahadah. Ini kita dah tahu. Dikatakan yang lain katanya dia tidak juga boleh mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian dia katakan dia akan menyebut apa yang dia selalu sebut. Dia akan sebut apa yang dia selalu buat. Ini kekuatan-kekuatan atau petanda-petanda. Okey. Kemudian dia mati dalam keadaan tidak mampu mengucapkan la ilaha illallah. Okey. Maka katakan bila kita ajar dia, oleh kerana banyaknya dosa dan maksiatnya, walaupun kita talkinkan dia, kita ajarkan dia, kita bisikkan dia, tapi dia tetap tidak mahu mengikut. Okey. Dikatakan hal tersebut kepada yang lain, namun dia berkata yang lain. Kita sebut la ilaha illallah, dia sebut benda lain. Ini kita. Kemudian dia mati tidak mengucapkan syahadah. Okey. Kemudian Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyak mengatakan, wahai zat yang membolak-balikkan hati. Wahai zat yang membolak-balikkan hati, maknanya hati kita digenggam Allah. Okey. Tetapkanlah hatiku dalam ketaatan. Okey, dalam ketaatan kepadamu. Maknanya kita harus minta dengan Allah. Walaupun kita sudah belajar, walaupun kita ada ilmu, walaupun kita ada keyakinan, tetapi tetap minta dengan Allah supaya Allah bolak-balikkan hati kita. Sebagaimana yang disebutkan ke masa yang lalu, hati kita seperti, Nabi kata apa? Hati kita seperti air yang mendidih. Air yang mendidih maknanya air yang bergolak-golak, terlalu cepat berubah. Terlalu cepat. Balik kita kata pagi tak boleh sampai tengah hari, dah lain dah. Tengah hari ke malam dah jadi lain dah. Artinya hati kita sangat mudah berbolak-balik. Hati kita sangat mudah berubah. Sebab itu pagi dia kata sayang, petang dia dah kata benci. Petang dia kata sayang, malam dah kata benci. Ini bermakna sekali lagi, kalau kata-kata dia tak ada masalah sebenarnya, tapi tiba-tiba dia berubah. Maka itu kita katakan hatinya tergenggam oleh iblis atau tergenggam oleh Allah. Kalau hatinya tergenggam oleh Allah, makanya dia dibalik-balikkan untuk apa yang didoa. Sebab itu kita senantiasa banyak berdoa. Doa, ya Allah Tuhanku, balik-balikkan hatiku dalam ketaatan kepadamu. Ya Allah, baliklah engkaulah penggenggam hatiku, ya Allah. Maka mohon, ya Allah. Setiap kali solat buat. Setiap kali solat doa. Okey. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikan ataupun kita kata bolak-balikkan hatiku. Sebab hati kita memang berbolak-balik. Okey. Hati kita berbolak-balik, terutamanya yang tidak beriman. Maka dia akan dibolak-balik oleh syaitan. Dibolak-balik oleh sebab itu kata, iya, okey.
allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Maknanya dia membisik ke manusia ni sampai ke hati. Okey, sebab itu kita nak bangun balik kekuatan pertama kita, selain pada doa-doa yang sudah kita paparkan, kita harus menyedari bahawa kita kata kalau Nabi sekalipun, orang yang paling kukuh imannya, paling banyak ilmunya, paling dekat dengan Allah, paling dekat dengan manusia, paling banyak apa kita kata kebaikan-kebaikannya, ataupun sampai dikatakan Nabi tak ada dosa. Okey, Malitalah Nabi tidak berdosa, semua dosa yang lalu dah akan datang semua diampun. Namun, namun baginda tetap berdoa, ya Allah ya Tuhanku, balik-balikkan hatiku agar tetap kekal taat kepadamu. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Tolong bangunkan keyakinan bahawa kita walaupun sudah mengaku Islam, dah beribadah, tapi imannya belum tentu kukuh. Sebab itu kita kata hatinya, iman tu di hati. Jadi kalau tidak diangkat, tidak diminta dengan Allah, sebab itu 2 kalimah syahadah itu kita ulang setiap pagi bangun tidur. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, aku menaik saksi tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku juga bersaksi bahawa Muhammad utusan Allah. Nak mengukuhkan keyakinan. Itu ungkapan paling agung yang pernah kita bincang. Okey. Salmi, selamat petang. Mudah-mudahan perkongsian ini memberi manfaat. Maka sekali lagi, ingat sekali lagi, ya Allah Tuhanku, bolak-balikkanlah hatiku untuk menjadi yang mampu mentaatimu. Nabi sebenarnya dah maksum, tak ada dosa, tapi tetap berdoa. Jadi kita yang bukan Nabi, bukan Rasul, bukan maksum ini, harus terus sentiasa berdoa supaya kita tidak terjebak terus ke dalam kerja-kerja maksiat atau kerja-kerja yang berdosa. Okey. Kemudian lalu Aisyah bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya engkau memperbanyak doa-doa ini, apakah engkau merasa takut? Nabi, maknanya bila Aisyah dengar, kamu ni kan dah ada beritahu tak ada dosa. Okey. Tapi kenapa kamu berdoa? Kamu berdoa untuk dapat dibolak-balikkan hati untuk dalam ketaatan. Ini nak membuktikan walaupun Nabi sudah sudah dinobatkan sebagai tidak berdosa, segala dosanya diampun, dibantu oleh Allah, supaya dia terus, maknanya kita kata manusia satu-satunya manusia yang tidak ada dosa adalah Rasulullah. Sebab itu setiap kali dia buat salah, Allah tegur siap-siap. Maka bila ditanya mengapa Rasulullah yang sudah garanti syurga itu terus berdoa sedemikian, maka sabda Rasulullah, apa yang membuat aku tenang hai Aisyah? Senang hati para hamba berada di antara 2 jari-jari yang maha perkasa. Apabila dia mengendaki membalikkan hati seorang hamba, maka dia membalikkannya. Maka sekali lagi, walaupun kita dah belajar, kita ada ilmu, kita ada keyakinan, kita ada kekuatan, tapi ingat, iblis atau syaitan tidak pernah berhenti, tidak pernah tidur, tidak pernah penat untuk mengharung hati kita supaya tidak bulat kepada Allah. Sebab itu siapa yang tidak lagi taat kepada Allah, ditemaninya siang malam pagi petang, dibolak-baliknya hati oleh syaitan sehingga kita tidak lagi menyebut nama Allah. Maka sekali lagi, sebab itu kita katakan, dikatakan oleh Rasulullah, walaupun katakan aku sudah dijanjikan syurga, tetapi kita kata hati-hati hamba manusia, hati-hati hamba berada di antara 2 jari-jari jemari Allah. Maknanya Allah genggam hati kita di antara jari jemarinya. Okey, Lizana Lili, oh hebat nama. Okey, maka kita bangun balik kekuatan berdoa supaya kita terus berdoa supaya hati kita dibolak-balik Allah untuk dekat kepadanya. Maka dia berkehendaki membalikkan hati. Allah boleh balikkan hati kita. Sebab itu kita jangan riak, jangan ujub, jangan rasa pandai, jangan rasa hebat, jangan rasa kita lebih kuasa, janganlah rasa kita lah paling kuat. Kerana Allah boleh membalikkan hati kita dalam keadaan sekejap, kun fayakun, dalam serta-merta. Okey, ini kekuatan. Kemudian para ulama berkata, okey, jika hidayah Allah itu pemberian, istiqomah itu, maka kita kata hidayah itu, tidak ada siapa yang boleh memberi hidayah. Ini yang dipesan oleh Allah kepada Rasulullah, ya Muhammad, kamu jangan susah hati, kamu tidak akan mampu memberi hidayah kepada bapa saudara kamu yang sedang nazak. Nabi menangis, air matanya dari kaki sampai ke kepala Abu Talib untuk membolehkan Abu Talib mengucap, tapi disebabkan adanya Abu Jahal dan Abu Lahab di sebelahnya, maka dia tak mampu akhirnya mengucapkan 2 kalimah syahadah. Maka turun pesanan dari Allah, ya Muhammad, kamu tidak akan mampu memberi hidayah pada siapa pun. Okey, sebab itu hidayah itu memang hak mutlaknya Allah.
Maka janganlah engkau takjub dengan keimanan. Kononnya saya lah paling beriman, saya lah banyak doa, saya lah banyak ibadah, saya lah yang kukuh, saya lah yang tahu, saya lah yang faham. Letih. Kemudian kita kata, jangan sombong dengan amalan. Macam banyak sangat amalannya. Okey, ini pun satu hal lagi yang kita kadang-kadang akhirnya membuang semua kebaikan tapi menggali semua keburukan. Kemudian solatnya, jangan bangga, jangan pernah bangga, jangan pernah rasa apa kita kata. Pertama kita nak istiqamah. Ingat tak dulu masa kita bincang pasal husnul khatimah, kita kata satu daripada modal untuk dapat husnul khatimah ialah dengan istiqamah. Okey, bila istiqamah maknanya kita berterus-terusan menambah ilmu, berterusan beribadah, terus-terusan merasa kita sedikit nak ibadahnya. Okey, terima kasih. Okey, Surita, waalaikumsalam. Terima kasih kerana bersama. Maka kita katakan, maka jangan pernah merasa puas, jangan pernah merasa takjub, okey. Merasa kitalah yang hai dah ni, okey. Kepada keimananmu, kepada amalanmu, kepada solatmu. Ada yang sampai lebam-lebam dahi banyak solat, tapi perangai belum tentu berubah. Dan semua perbuatan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Apa saja kebaikan yang kita buat, tak payah cerita ke orang lah, tak payah riak-riak ke orang lah, tak apalah. Kecuali perlu. Ini kekuatan. Kalau nak buat baik, kalau kita tujuannya nak ajak orang buat baik, okey, apa yang buat dalam sembang petang ini ataupun disediakan tabung ini untuk ajak semua orang buat baik. Okey, berapa sen? Dia boleh RM1, boleh RM10, boleh RM20, tak payah ratus-ratus. Okey, supaya dia terus merasa rendah diri. Dia terus merasa dia perlu Allah. Dia terus merasa dia sedang memberi untuk membantu dirinya supaya tidak jadi orang kedekut, merasa tidak puas. Okey. Kemudian jangan pula memberi kerana untuk dia bagi tahu dia lebih murah pun tak boleh juga. Okey, ini sebab kita kata istiqamah bukan mudah nak jaga. Yang paling sulit nak istiqamah. Sebab itu bila ayat istiqamah turun, Nabi bertumbuh uban 7 helai. Kerana tidak mampu menjamin bahawa apa kita kata pengikut-pengikutnya mampu istiqamah atau tidak. Hari ni kita boleh tolak tahajud, boleh itu, boleh ini, tapi esok belum tahu. Okay, sebab itu kita nak kena kuatkan balik keyakinan bahawa dari umur ini aku tak nak tinggal lagi tahajud, aku tak nak tinggal lagi solat malam, aku tak nak tinggal lagi Al-Quran, aku tak nak tinggal lagi nak baca buku. Ini kekuatan. Okay? Jangan riak, jangan takjub dengan keimananmu, amalmu, solatmu, puasamu dan semua perbuatan-perbuatan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kerana hal ini sekalipun termasuk tindakanmu, namun termasuk ciptaan Tuhanmu. Bukan kita yang mampu buat. Kita boleh solat tu Allah bagi, dok. Kita boleh sedekah tu Allah yang dorong. Bukan diri kita sendiri. Maka tak payah takjub lah. Tak payahlah rasa bangga-bangga, riak-riak. Kamu buat baik tu kenapa? Itu semua atas pertolongan Allah. Okey, waalaikumsalam, Bainun. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan untuk terus berjuang. Kemudian sekali kata-kata, fadilatnya yang dilimpahkan kepadamu dan kebaikan-kebaikannya, okey, sebenarnya sehingga bagaimanapun keadaan kita bangga dengan hal itu, sebenarnya kamu seperti orang yang bangga dengan barang orang lain. Kalau kita bangga dengan kebaikan kita, kita cerita semua kebaikan kita pada orang, kita ceritakan semua ibadah-ibadah kita kepada orang, seolah-olah kita menceritakan, seolah-olah kita bangga dengan barang-barang orang lain. Orang punya tu bukan kita punya. Maknanya segala kebaikan jangan pernah membuat diri bangga, riak dan ujub. Okey. Jadi, okey, boleh jadi dicabut darimu sehingga hatimu kembali kosong dari kebaikan, lebih kosong dari kerongkongan binatang. Maknanya kalau orang yang merasa sangat takjub, kemudian sangat bangga menceritakan ke semua-semua ini, seolah-olah menceritakan memiliki barang orang lain. Bermakna tak lekat pada dia. Okey, sebab itu sekali lagi jangan sampai ibadah kita menjadi sebahagian daripada termasuk dalam ujub, dalam riak dan dalam bangga-bangga. Okey. Kemudian berkata berupa taman yang paginya masih dipenuhi bunga yang segar megar, paginya bunga-bunga itu pun kering. Maknanya seolah-olah kita beribadah itu pagi tadi subuh, buat ibadah daripada tengah malam sampai pagi sampai petang.
Tetapi kita bimbang kata-kata kalau tidak istiqamah, maka kata-kata taman-taman ini ibaratlah taman-taman yang subur tadi di sebelah pagi, tetapi di sebelah petangnya dia menjadi layu. Itu yang kita takut. Kalau malam dia mulai, siangnya terkulai. Samalah seperti apa kita kata taman-taman yang mekar bunganya di pagi hari dan tetapi layu di petang hari. Ini yang kita tak nak. Okey. Kemudian kita katakan demikianlah juga seorang hamba yang di petang harinya hatinya tunduk kepada Allah. Petangnya taat, tunduk kepada Allah. Okey. Pagi harinya kerana kemaksiatan menjadi gelap pekat. Yang dah buat ibadah semalam, malam tadi, pagi tadi, bila petangnya buat maksiat, maka semua ibadah itu terhilang. Okey. Itulah perbuatan yang maha perkasa, maha bijaksana, maha pencipta dan maha mengetahui. Itulah maunya Allah. Siapa saja yang riak ujub siap. Okey. Kemudian kita katakan An-Nasa'i. Okey, An-Nasa'i meriwayatkan dari Utsman radhiyallahu anha, dia berkata, jauhilah oleh kalian minuman keras. Ingat bagian minuman keras tak boleh mengucap. Okey, menyebut benda-benda, tak boleh dua kalimah syahadah, tak boleh sebut la ilaha illallah. Okey, An-Nasa'i kata meriwayatkan dari Utsman radhiyallahu anha, dia berkata, jauhilah oleh kalian minuman keras. Kerana dia merupakan bapa induk atau ketua. Okey. Segala perbuatan keji. Okey, kalau kita tak minum, jangan dorong orang untuk minum, jangan duduk tempat orang minum, jangan bercerita dengan orang yang minum. Kerana ini akan menyebabkan apa yang buruk orang tu turun pada kita. Okey. Maknanya sekali lagi latih diri untuk tidak berkawan dengan kaki botol dan kaki segala kaki inilah. Sesungguhnya sebelum kalian pernah ada seorang ahli beribadah, seorang ahli ibadah. Okey, lalu seorang wanita penggoda tertarik kepadanya. Wanita penggoda itu mengirim hamba perempuan untuk menemuinya dan berkata, sesungguhnya aku mengajakmu untuk menegakkan syahadah. Ini godaan-godaan ni. Okey, seorang pemuda ahli ibadah didatangi oleh seorang wakil dari seorang wanita jahat. Tetapi ajakannya berbunyi, aku nak ajak kamu beribadah. Ini pun satu lagi masalah. Nampak macam nak buat baik, tapi sebenarnya tersimpan niat-niat lain. Tersimpan niat-niat lain, niat-niat yang jahat. Okey. Kemudian sebab kata dia asalnya bagi tahu dia, aku nak mengajakmu untuk menegakkan syahadah. Menegakkan syahadah artinya nak menegakkan kalimah Allah dan sebagainya. Setelah itu dia pun pergi bersama hamba perempuan itu. Ini ahli ibadah ni. Ahli ibadah, ya kan? Sehingga menemui wanita penggoda itu dan berkata, demi Allah, aku tidak mengajakmu kepada syahadat. Okey. Tetapi mengajak untuk menjamahku atau untuk minum segelas minuman keras ini dan engkau membunuh anak ini. Bayangkan dalam satu tempat dengan satu ajakan. Pertama dia kata, aku bukan nak ajak kamu ibadah, tapi aku nak ajak kamu berzina. Kedua, aku nak ajak kamu minuman keras. Ketiga, aku nak engkau bunuh anak ini. 3 dosa yang besar-besar sangat-sangat. Sedangkan dia ahli ibadah. Sebagaimana yang kita pernah bincang juga, ahli ibadah yang naik untuk yang jadi tukang azan bertahun-tahun, tapi bila nampak anak Yahudi di bawah, akhirnya dia meninggalkan agamanya untuk menikah dengan anak Yahudi tadi. Kemudian sebaik saja malam pertama pernikahan, dia melihat ada atap yang bocor dan dia naik ke atas untuk membetulkannya. Akhirnya dia terjatuh dan mati. Ahli ibadah. Okey, ahli ibadah. Ini juga ahli ibadah yang didorong ataupun diajak oleh seorang perempuan dengan alasan aku nak menegakkan syahadah. Mari kita sama-sama menegakkan syahadah. Tetapi sebenarnya dia mengajak untuk Siti Hani. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kehadiran kita ini membahagiakan kita. Maka dia ajak untuk berzina, dia ajak untuk minum arak dan akhirnya dia ajak untuk membunuh. Maka ketiga-tiga itu adalah dosa-dosa besar yang kalau tidak bertaubat maka dia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Okey. Ahli ibadah itu berkata, okey, tuangkanlah saja minuman keras itu buatku. Ahli ibadah tapi dia ajak minum arak, dia minum. Lalu wanita itu menuangkan segelas minuman keras. Dia berkata, tambahlah lagi. Okey, tambah lagi. Dan dia terus
minum minuman keras itu sehingga dia berzina dengan wanita itu dan juga membunuh anak yang ada bersamanya. Bayangkan, hanya dengan minum minuman keras akhirnya semua dia mampu melakukan semua dosa, dosa-dosa besar, dosa berzina, dosa minum minuman keras dan dosa membunuh. Maka jauhilah kalian. Maknanya kita kata minuman keras boleh membuatkan kita terdorong untuk melakukan apa saja. Demi Allah tidak berkumpul keimanan dan kecanduan minuman keras kecuali benar-benar akan keluar salah satu dari keduanya dari yang ampunya. Artinya minuman keras menjadi punca paling besar. Paling besar untuk dia mudah melakukan berzina dan memudah untuk melakukan dosa dan akhirnya sampai ke peringkat membunuh. Ini yang kita paling takut. Syekh Saddiq Hasan Khan berkata, lamanya kebiasaan melakukan kemaksiatan menyebabkan pelakunya ingat kepada kemaksiatan ketika maut menjemputnya. Bila dah terlalu kerap, terlalu banyak, terlalu biasa untuk buat maksiat, maka dia tak ingat dia dah buat maksiat. Dia rasa dah betul je. Orang yang dah lama tak solat, dia rasa tak solat tu tak cacat apa-apa. Orang dah biasa ambil barang orang atau sentiasa biasa berbohong, dia tak rasa lagi berbohong tu satu kesulitan. Bohong tu satu lagi dosa. Kecuali, waalaikumsalam Nomah. Terima kasih turut serta. Nur Wahidah juga. Terima kasih. Maka kekuatan yang nak diangkat. Kalau dah biasa sangat buat maksiat, dia tak lagi kekok untuk buat maksiat itu. Sebab kecuali dia akan sedar. Lama-kelamaan dia akan sedar yang dia selama ini buat maksiat masa bila? Ketika nazak untuk nyawanya dicabut dari halkum. Ini yang kita paling takut, yang akhirnya tidak diberi hidayah oleh Allah untuk sempat bertaubat. Maka dia akan mengingat maksiat itu ketika maut memerangkapnya. Maut menjemputnya. Sesuatu yang akrab di hati, kalau kita dah biasa sangat, dan sering dilakukan, kalau kita kerap, pertama kata-kata kita rasa dapat je. Biasa dah aku minum arak tak ada apa-apa. Engkau minum setengah gelas dah mabuk. Aku minum 4 gelas tak mabuk lagi. Itu pada kaki botol ni lah. Maka kalau jiwanya sudah mula cenderung melakukan maksiat, maka rohnya, ketika rohnya diambil, dia pasti diambil rohnya ketika dia melakukan perkara itu. Maka itu artinya dia telah mengakhiri hidupnya dengan keburukan. Yang sudah biasa berzina, ramai yang mati dalam keadaan berzina. Yang sudah minum arak, ramai yang mati dalam keadaan minum arak. Maka ini kekuatan. Waalaikumsalam. Terima kasih Jamilah. Terima kasih Zainab. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini menjadi hadiah dari Allah. Maka pastinya orang yang sudah terlalu biasa dengan maksiat atau dengan dosa, dia akan mati dalam keadaan itu. Daripada Abdul Aziz, Abi Rawat, dia berkata, aku pernah hadir kepada seorang yang hendak meninggal, yang ditalkinkan kalimah syahadah, la ilaha illallah tadi. Namun dia mengingkarinya. Dia tak nak ikut. Kemudian apa yang diucapkannya dan mati dalam, akhirnya dia tidak mengucapkannya, mengingkari dari mengucapkan dua kalimah syahadah, dan dia mati dalam keadaan tidak mengucap. Lalu berikutnya aku menanyakan siapa dia sebenarnya. Dia pun tanya siapa sebenarnya dia, dan jawabnya bahawa dia termasuk pencandu minuman keras. Pencandu makna kaki, segala kaki. Abdul Aziz pernah mengatakan, takutlah akan dosa-dosa, kerana dosa itulah yang menyebabkannya dia jadi begitu. Bermakna kita kata minuman keras yang sudah jadi kebiasaan, ataupun dosa-dosa lain, tak semestinya minuman keras. Ganja ke, dadah ke, dan sebagainya. Diceritakan kepada seorang kaya. Ini seorang orang kaya raya, sering melancong ke negara-negara Asia Tenggara setiap musim panas. Ini cerita. Umi, kitab ini banyak membagi contoh untuk kita betul-betul Anit Aryani. Waalaikumsalam Indonesia. Hadir Umi. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan untuk bersama, untuk merasakan nikmat-nikmat yang Allah limpahkan pada kita. Diceritakan, kita ambil tadi seorang orang kaya yang sering melancong ke negara Asia Tenggara setiap musim panas, khawatir ke negara
Akhirnya khususnya ke negara Thailand. Apa sebab dia pergi Thailand? Dia adalah seorang yang telah beristeri dan telah mempunyai anak. Umurnya belum sampai 30 tahun. Namun masih pada kebiasaan lamanya, dia tidak terfikir kecuali tentang nafsu dan kenikmatan hidupnya, baik yang halal maupun yang haram. Artinya orang muda 38 tahun, tak ada apa yang dalam kepalanya kecuali dan nak melakukan apa saja yang berdosa. Okey. Diceritakan bahawa sekejap, ada isteri namun masih pula kebiasaan lama. Maknanya kalau orang dari muda dah biasa kebiasaan buat maksiat, maka dia sulit, dia tidak terfikir kecuali benda-benda nafsu yang memberi nikmat, baik yang halal maupun haram. Artinya dalam kepalanya sudah sangat-sangat besar ke pemikirannya untuk melakukan dosa. Sebab itu hati-hati, terus-terusan bertaubat supaya kita tak kekal dalam maksiat. Kemudian dia bercuti, berangkat dari negara Kuwait dengan wajah putih berseri, nampak muda dan perkasa. Dan pada satu malam di tempatnya melancong, dia berkenalan dengan seorang penari pelacur, lalu mengajaknya ke sebelah via. Sedang malaikat maut menunggunya. Semakin dekat dengan villa itu, semakin dekat datangnya saat kritis itu. Penyeru-penyeru, pergi. Lalu malaikat maut menyambut nyawanya. Dia dibawa pulang ke negaranya dalam peti. Ketika peti dibuka, mengejutkan sekali, ternyata wajahnya telah berubah warna menjadi hitam. Ini kata orang kaya datang melancong. Akhirnya melancong ke sana sini, tapi datang berjalannya melancongnya dalam keadaan berdosa, melakukan maksiat. Sampai mati di negeri tempat melancongan dan didapati telah dibawa balik jenazahnya. Wajahnya yang putih berseri tadi, yang kita kata nampak macho tadi. Waalaikumsalam Azizah, okey, Sawiyah, terima kasih turut serta. Maka akhirnya wajahnya yang putih tadi bertukar menjadi hitam legam. Okey. Kisah berikut ini tentang 3 teman yang mempunyai persamaan dalam hal kegabraban, kemuraman dan tidak punya rasa malu. Mereka merayu wanita-wanita cantik dengan kata-kata manis. Kemudian mereka berubah menjadi serigala buas yang tidak punya rasa kasihan kepada rintihan-rintihan mereka. Artinya orang yang tak ada kerja lain, kerjanya memancing untuk dapatkan wanita. Okey, perawi cerita ini berkata, satu ketika kami pergi seperti biasa ke ladang, terdapat sebuah villa mewah. Semua keperluan telah siap. Kuda untuk setiap orang dari kami. Minuman laknat, minuman keras. Namun satu hal yang terlupa ialah makanan. Okey, dia dah pergi melancong dan sudah diatur duduk di villa mewah. Dan akhirnya dia dapat kuda dan dapat minuman keras. Tapi terlupa bawa makanan. Apa terjadi? Tidak lama kemudian salah seorang daripada mereka pergi membeli makanan dengan mobilnya. Dia berangkat sekitar pukul 6. Namun ketika jam menunjukkan pukul 10, dia belum juga kembali sehingga aku merasa khawatir. Kerana itu aku menyusulnya dengan mobilku untuk mencarinya. Di tengah jalan aku melihat jilatan api yang berkobar-kobar di sudut jalan. Ketika sampai, aku terkejut melihat mobil temanku. Api berkobar dan mobilnya terbalik. Aku cepat-cepat mengeluarkannya dari mobil yang terbakar itu. Aku bertambah bingung ketika mendapati setengah tubuhnya telah hangus. Akan tetapi dia masih hidup. Bayang siksaan kemalangan jalan raya. Yang dah nampak api dan dah punya lama daripada pukul 6 sampai pukul 10 tak balik-balik cari makanan. Disusul, kemudian didapati keretanya terlibat dalam kemalangan, terbakar dan dia sudah terbakar separuh badan tapi masih hidup. Ini yang kita paling takut. Aku pun merebahkannya ke atas tanah. Beberapa minit kemudian dia membuka mata dan mengigau. Api. Okey, lalu aku putuskannya membawa secepatnya dengan keretaku ke rumah sakit. Namun dia berkata dengan suara teresak-esak, tidak ada gunanya, tidak akan sampai. Aku menangis terseduh-seduh. Aku melihat temanku melawan kematiannya di depan mataku. Aku dikejutkan oleh teriakan. Apa yang akan aku katakan kepadanya? Aku tercengang melihatnya dan bertanya, siapa dia? Dia berkata dengan suara seakan-akan datang dari sumur, dari yang dalam. Allah, aku merasa ketakutan menjala ke seluruh tubuh. Tiba-tiba temanku berteriak keras, mengakhiri nafasnya.
Artinya sekali lagi kita nak niat dan tujuan itu sangat penting. Cara itu juga sangat penting. Kan tadi kita kata tujuannya melancong, tetapi sebenarnya sedang melakukan maksiat, maka Allah tunjukkanlah kesan-kesan yang sangat tragis sehingga kita merasakan bahawa walaupun dah terbakar separuh tapi masih hidup. Allah nak tunjuk bahawa dia tidak mampu menyebut 2 kalimah syahadah dan dia mati dalam keadaan yang sangat terseksa. Mudah-mudahan sedikit daripada kisah-kisah ini harus membangun kekuatan, membangun ketakutan, membangun rasa risau kita bahawa kita termasuk dalam mana. Kita berdoa kepada Allah, jauhkan kami dari su'ul khatimah, kurniakan kami mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan doa ini terus menjadi. Okey, terima kasih Rafi'ah Siti Hajar. Waalaikumsalam semua. Terima kasih atas kebersamaan. Mudah-mudahan sedikit yang kita bincangkan hari ini akan menjadi sebahagian daripada kisah-kisah yang boleh kita jadikan tauladan untuk membangun diri kita, membaiki diri kita menjadi orang yang benar-benar takut, benar-benar bimbang, benar-benar benci dengan apa yang namanya maksiat dan dosa. Kerana maksiat dan dosa ini garanti akan mencampakkan kita mati dalam keadaan su'ul khotimah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas kehadiran, atas kebersamaan, dan terima kasih. Minta maaf banyak-banyak atas beberapa hari tidak dapat bersama kerana technically telefon ni tak tahu nak ngadunya, dan hari ini pun nyaris-nyaris terai and error dan jadi insya-Allah. Mudah-mudahan berdoakan pada semua. Okay. Waalaikumsalam, Mahani, okay, Julizan dan semuanya. Mudah-mudahan berdoakan semua kita terus dibimbing Allah, terus didorong Allah, terus diselamatkan Allah untuk tidak kekal dalam dosa dan maksiat. Kalau boleh kita nak tinggalkan dosa dan maksiat dengan cara menambah ilmu. Kalau tak menambah ilmu, kita tak rasa takut. Tidak menambah ilmu, kita tak rasa segan. Tidak menambah ilmu, kita merasa buat dosa dan buat maksiat tak ada apa-apanya. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan waalaikumsalam pada semua salam yang diterima. Mudah-mudahan kita sekali lagi dibimbing Allah untuk meninggalkan segala dosa, sama ada dosa kecil atau dosa besar, kerana setiap dosa itu balasannya sangat menakutkan. Jadi oleh itu pesanan Umi sekali lagi, kalau boleh kita taubat setiap malam atas semua dosa-dosa kita, mudah-mudahan dia akan menjadi berkurang dan kita layak masuk ke syurga Allah insya-Allah. Jadi sekali lagi ampun dan maaf. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah untuk meninggalkan atau jauh dari su'ul khatimah dan mengharapkan husnul khatimah insya-Allah. Jadi ampun dan maaf. Terima kasih. Jangan lupa kita masih ada tabung sembang petang yang mengharapkan latihan-latihan untuk menjadi orang pemurah ini akan terus berlangsung, terus menyubur dalam diri, dan akhirnya kita merasakan bahawa memberi itu satu kebahagiaan. Sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Doa kami sihat dan panjang umur. Mudah-mudahan kita dapat diberikan Allah kesempatan. Terima kasih banyak. Jumpa lagi.